Ukrainanı Avropa auditoriyası ve Rusiye seyircisi ögünde itibardan tüşürmek, Kreml teşviqatınıñ maqsadı budır. Bunı haber siyaseti naziriniñ muavini Dmitriy Zolotuhin bildire. Qayd etkeni kibi, Rusiyeniñ kütleviy matbuat vastaları bu maqsat içün cemiyetniñ radikalleştirüvi ve til, ırq, millet mensüpligi boyunca bölünüvi kibi mevzularını qullana. Aynı zamanda bu kibi matbuat mahsulatına rastkelgen ukrainliler böyle teşviqat malümatına endi pek sezgir degildir. İdare etüv içün esas auditoriya, avropalılardır. Yani Rusiyede añlaylar, aynı Avropa ve Avropa memleketiniñ siyasiy ziyalılırdan olar ukrain cemiyeti ve ukrain isteblişmentine tesir ete bile. Melez cenkinde esas usul, haber usulıdır. Demek, bu, Rusiyeniñ Ğarpqa qarşılığınıñ birinci eşelonıdır. Ukraina bu kontekstte istibardan tüşürile.